Amrige since sab Joe Biden choki ari chisi chungchi sabala kushub Anthony Blinken dam nashin lene su kubar ngola ari chozo su nyeshib la char kubate sami ngala nason hedu geji nandu ari siju gi korla kushub Blinken ki tsikdu pyudu sungbar Humility, because we have a great deal of work to do at home to enhance our standing abroad. Amrige utidan la dengbo da nyamchung kushub chalagu ri sangyu geji nandu amrige thong pegyur ngaranzo ari genandu lega chegyu hajan yube masada kushum shugu wengyang tarshin gebe amriga la zambling di tengdu jibe gezen shingyu shugur gegab shin kunle nyuba chewa tadung yube dengbo ge ngangla nganzu ladun la shugu yin so songde dengjo ta masa songde gi tabju denna so Nyeja ari sinzi sabe guidu dungje chozo ki tembe nengdu dematabe sinzi Trump ki gyabgyu we sinchil lamba te sujendu nyeshib te to chozo tume Bob Menendez ki sungbar. This attack on the very foundation of our democracy. Maranzu mangzu tsigna rangla doshi chungba tene chige do nganzu topshu ki nubani yanangi mangzu nebab tang tenzu la te tuya meba de yoba tengu re sungsong. Amrige shung sabe chisi ki sichu tela sinzi suba Trump ki chisi da tumungi langcho kashe sigba kushu Blinken ki sungbar. I also believe that Yana ki tela sinzi Trump ki chaku namba dibrism ki nedu mangu shigi te nangda tela nga mutume wende tsawe zanzin didu nganju kapi chisi ki sichu la pento gezen ri samki sungsong. actually helpful. Chozo tumi Ron Johnson ki tidu sungbar. I think President Trump opened Yana ki duksim tela sinzi Trump ki mitsame mik chezo samki sungsong. Ari sinzi sabe dambe chisi chungji sabe kosha ladun ki chozo ki nishib ter. Sidun soba nibu chozo tumi nangdan te talen zoba chado kabu mebar. Tuyangla neba shik chungba yeshiba ka jigi gazunangi. Tede yeshiba Brian Katulis ki sungbar. I think there's a desire for a return to Talen ki yeshib diga Trump yineri Obama yineri zingyong ki chone chozo la chodu yago mo shube chona rik so mebar. Ari chisi rangla dirwa shik chungsun samki. Debe lo shek ringla nganzu tongbo shin ki ngeden mebar sangi singi tiri mebar. Chisi tela lukdun ki choling tsugyur yoba yoba dardu sungdu. Gonglu tukchu ribdun la pe yoba kushib Anthony Blinken ni sinzi Obama gub chakji chisi chungji so loma ari chozo da zingyong nigar chisi da denja ki shumshib shigin bata. Yamshi lega FTD yi Bradley Bowman ki sungbar. Anthony Blinken is in my view, Nye tongzu la Anthony Blinken ni nyamnyo jen tang nganzur tebe nedyo mangyo tela jungo yoba jombu shikri. Gor yun shira mebar chozo ne sidun sobo nige kong chisi chungji tembe nangsha da rawa yu sung. chozo tume kashi ki sungbalaya Iran tang, Yana tang, Urusu da Chang Korea so da arila chebe kange gugmare. Terden ari chisi chungji sabala Anthony Blinken cho chozo kongme nyurdu tembe nambe rewa yu sungsha.